Jarðar, þá voru það undanúrslitir í bikar. Hvernig, spennt fyrir helgi? Rosalega spenntur og búin að vera spenntur í eitthvað tíma núna. En já, þetta er fyrst sinn sem ég spilaði undanúrslitum í höllinni og þetta verður bara geggjur stemning. Þeir króksar eru alltaf að fylla höllina. Já. Hvernig líst þér á matchupið? Hauka? Bara vel. Það verður allt erfitt matchup í undanúrslitum í bikar, þannig að þetta er fínt bara. Hvað þurfum við að gera til að segja leikum? Spila góð vörn, númer 1, 2 og 3 og þá kemur sóknin. Ef við náum stoppum þá erum við helviti góðir í sóknin. Tindastótt ætla sér vantarlega bara titilinn? Jú. Það er spenntu fyrir þessu verkefni? Já, það er markmið okkar að taka hennan bikar og já, við erum tilbúin að gera allt til að vinna. Okay, takk.